orn jiex an oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo yietc zungv laanh tengx laanh. Gorngv taux naaiv deix lui se ninh mbuo maaic zoux fundraising naaic, ninh mbuo oix mingh koi wuic yiem Zitc Koiv, yiem ngaanc Zitc Koiv nor, yiem koi wuic nyei, ninh mbuo se zoux daaih weic naaiv kang jauv oc. Mbuo tengx maaiz yietc deix, ninh mbuo nyei gong daaih jienv ninh mbuo mingh yiem wuov, tengx ninh mbuo nyei oc. Longx nyei, laengz zingh mbuo yietc zungv jiu-baang, dauh dauh tengx zuqv, dauh dauh tengx ninh mbuo longc, dauh dauh tengx longc deix. Tov mbuo tengx oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo benx 10 hlaax, daauh norm leiz-baaix oc, 10 hlaax saeng-6, 2024. Mbuo zunh doz nyei orn-mbaih waac se gorngv taux mbuo juangc gong zoux yiem ninh, mbuo juangc gong zoux yiem ninh. Fellowship in Him. Mbuo mangc gaax wuov yiem haaix dauh, mbuo gorngv taux juangc gong zoux yiem ninh. Mbuo hiuv duqv ninh se haaix dauh? Ninh se Tin-Hungh oc. Ninh se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Yesu, juangc gong zoux. Yie weic haaix diuc mbuo oix zuqc haiz taux naaiv oc, mbuo juangc gong zoux yiem ninh se benx zuqc yie buatc mbuo oc, hnamv daaih mbuo dauh dauh oix zuqc hiuv taux naaiv juangc gong zoux yiem ninh mv nyungc norm eix leiz fai mv nyungc leiz yiem mbuo jiu-baang oc. Mbuo oix zuqc hiuv duqv hoqc hiuv yiem jiu-baang juangc gong zoux yiem ninh. Bun mbuo mengh baeqc gorngv se mbuo maiv haiz jiex naaiv, mbuo zoux gong nyei jauv oc, mbuo yiem jiu-baang se mbuo maaih waac. Mv baac mbuo haiz jiex naaiv se gorngv taux, o, yie duqv haiz jiex nyei oc, ih hnoi fai mbuo jiu-baang duqv haiz jiex nyei haiz gorngv taux nyei juangc gong zoux yiem ninh oc, se zuqc maaih haaix nyungc yiem jiu-baang cuotv. Naaiv bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv juangc gong zoux yiem Tin-Hungh se oix zuqc maaih mv deix yietc zungv yiem mbuo jiu-baang, yiem mbuo dauh dauh nyei hnyouv haih ei jienv zoux. Mbuo baaux nzung buatc gorngv taux mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh ziex nyungc, se maaih mv deix yietc zungv oc. Laanh hnamv laanh nyei hnyouv caux maaih noic nor, mbuo haih juangc gong zoux yiem ninh, yiem duqv aqv, haih juangc gong zoux yiem Tin-Hungh duqv aqv. Weic zuqc Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong, Singx Lingh dorh mbuo zoux nyei gong se yietc dauh maaih nyungc nyungc. Singx Lingh ceix bun mbuo nyei gong yietc dauh maaih nyungc nyungc zoux. Liuz, se gorngv mv zeiz zoux weic Tin-Hungh nor, mbuo maiv haih zoux, maiv haih zoux mv deix gong. Mv baac mbuo zoux weic Tin-Hungh nor, mbuo maaih mv deix gong zoux camv nyei, yietc dauh maaih nyungc nyungc zoux. Singx Lingh ceix bun mbuo nyei gong, yietc dauh maaih nyungc nyungc zoux. Yie maaih zingh nyeic haih douc Tin-Hungh nyei waac. Meih maaih zingh nyeic haih daux gaux lorz baengc. Ninh maaih zingh nyeic haih zouv lai-hnaangx kuv nyei. Ninh mv deix yietc zungv naaic benx wuov Tin-Hungh nyei gong, juangc Tin-Hungh nyei gong zoux yiem jiu-baang. Aengx wuov dauh aengx maaih zingh nyeic aengx haih mbenc, maaih qaqv mbenc dieh dangx, maaih qaqv henv nyei mbenc dieh dangx, siou dieh dangx nor haaix. Wuov dauh ninh aengx maaih zingh nyeic aengx, wuov maaih hnyouv korv-lienh mienh oc, cuotv laangz zaangc mingh, cuotv ganh norm dorngx mingh, cuotv guoqv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv baac deix yietc zungv aengx dorh nzuonx daaih, yietc zungv aengx juangc jienv zoux weic ninh, juangc jienv mbuo jiu-baang. Ninh maaih cong-mengh cuotv wuov naaiv, maaih qaqv cuotv wuov naaiv. Yie mv maaih cong-mengh cuotv wuov naaiv, mv maaih qaqv cuotv wuov naaiv, mingh wuov naaiv se yie yiem biauv. Yie yiem biauv, yie yiem ninh jiu-baang juangc jienv gong zoux. Naaiv mbuo zuqc hiuv taux naaiv oc, gorngv juangc gong zoux yiem ninh nyei jauv se Da'yietv Yo^han oc, da'nyeic zaang da'yietv yiemc taux 11 yiemc wuov. Ndaangc Ndaangc mingh Ging-Sou nor, mbuo tov mbuox mbuo aengx gorngv taux naaiv oc. Yie haiz mbuo nyei phone mbui oc. Haiz mbuo phone mbui nyei nor, tov mbuo bungx daaih mingh oc, bungx ndanc hnangv oc. Mv zuqc bungx off lorqc, bungx wuov silent wuov oc. Bungx silent wuov kang hnangv duqv, bungx ndanc kang, mienh waac gorngv ndanc. Baac haaix ndanc ndanc deix nor, mienh korv mbuo oc, mv baac mv mbui, mv nyauv zuqc mbuo oc. Nor bieqc hnyouv oc, se mv zeiz gorngv oix mbuo mv bun mbuo korv oc, mv bun mbuo jienv zuqc, mv bun mbuo nyungc, mv zeiz hnangv nor. Hnangv gorngv jiepv sic nyei sic nor, fai emergency nyei jauv nor, mienh korv mbuo duqv nyei oc, mv baac mbuo zuqc cuotv ga'nyiec maengx mingh mbuo daaih haih dau ninh. Jiepv sic nyei sic mv baac oc, emergency nyei sic mv baac hnangv nor. Yie naaiv gu'nyuoz nor tov mbuo bungx daic dangh oc, bungx ndanc dangh hnangv nyungc wuov. Dangh mbuo zoux baac leiz-baaix mbuo aengx bungx daaih mbui oc. Aengx caux jiez sin mingh gorngv waac, aengx gorngv nzunc oc. Mbuo jiez sin mingh gorngv waac caux ganh dauh gorngv waac sapv fai yaac mv gaengh bun gorngv oc. Weic zuqc mbuo jiez sin mingh gorngv nor, mbuo caux ninh gorngv nor, mbuo mingh nyauv zuqc ninh, ninh mv haiz Ging-Sou nyei waac oc. Mbuo mv oix muangx mv baac mbuo mv duqv gaengh jiez sin mingh gorngv. Gorngv oix muangx nyei nor, lomh nzoih oc, baeng norm muangx jienv oc, mv lauh, tov nduov longc dangh zoqc oc. Tov bun norm zoqc yie zunh nyei doz haih duqv taux mbuo dauh dauh nyei hnyouv oc, haih bieqc taux mbuo dauh dauh nyei norm, baeng norm muangx oc. Mbuo baeng norm muangx jienv oc. Naaiv laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc. Mbuo daux gaux, mbuo mingh doqc Ging-Sou oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv dorh yie mbuo ih hnoi, bun yie mbuo duqv juangc jienv ceng meih, buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv leiz-baaix dorngh. Yie mbuo duqv ceng Ziouv, yie mbuo hitv dunh gong hitv kuonx. Ziouv mbuox yie mbuo juqv hnoi jiex mingh jiex daaih bieqc cuotv lorz nyanc lorz hopv fai gaux aqv. Mv baac siec hnoi yie mbuo zuqc dingh gong daaih, yie mbuo zuqc bieqc leiz-baaix dorngh, dingh gong hitv kuonx daaih, yie mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh, longc zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, zoux ceng buoqc zaangc Ziouv nyei ziangh hoc, yie mbuo longc norm qangx bun Ziouv dorh yie mbuo, yie mbuo muangx ninh nzung aqv. Zanc yie mbuo oix muangx Ziouv nyei doz yiem yie mbuo hnyouv. Tov Ziouv Singx Lingh dorh jauv yie, bun yie mbenc daaih nyei waac haih gorngv daaih maaih tongx-dapc, bun muangx nyei mienh muangx duqv bieqc hnyouv. Ziouv aac, tov bun yie mbuo, nqoi yie mbuo dauh dauh hnyouv gaengh oc. Yie mbuo daaih ih hnoi yie mbuo daaih zoux leiz-baaix se yie mbuo oix duqv zipv Ziouv nyei doz yungz mbuo nyei lingh wuonh haih hlo, bun yie mbuo benx domh mienh haih mv zuqc hopv nyorx, bun yie mbuo benx domh mienh haih nyanc hnaangx, haih yiem wuonv Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo maaih sienx fim dauh dauh ceix jiez mbuo sienx fim lingh wuonh haih hlo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaic bun yie mbuo muangx taux naaiv oc, Ging-Sou nyei waac mbuo doqc mangc gaax oc. Wuov yiem naaiv da'yietv Yo^han oc, da'nyeic zaang da'yietv taux 11 yiemc. First John chapter 2, verse 1 to 11. Yie nyei fu'jueiv aac, yie nyei fu'jueiv aac, yie hnangv naaiv nor fiev bun meih mbuo maiv baamz zuiz. Se gorngv haaix dauh baamz zuiz nor, mbuo maaih dauh tengx mbuo tov Zaangc Diex, se baengh fim nyei wuov dauh, Yesu Giduc. Da'nyeic, Giduc siev ninh ganh nyei maengc daic weic fiqv mbuo nyei zuiz, yaac maiv daan mbuo nyei zuiz hnangv, yaac weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Da'faam, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo ziouc hiuv duqv dingc mbuo za'gengh hiuv Tin-Hungh. Da'feix, haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Zien leiz maiv yiem ninh nyei hnyouv aqv. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh aqv. Hnangv naaic, mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Da'luoqc, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Tin-Hungh bun diuh siang-lingc. Da'7 yiemc. Hnamv nyei gorx-youz aah! Yie maiv zeiz fiev diuh siang-lingc mbuox meih mbuo. Yie fiev nyei se loz-lingc, dongh zinh ndaangc yiem gorn wuov meih mbuo m'daaih maaih nyei. Naaiv diuh loz-lingc se meih mbuo haiz jiex nyei waac. Da'8. Mv baac yie fiev diuh siang-lingc mbuox meih mbuo. Naaiv diuh siang-lingc yiem Giduc, yiem Giduc yaac yiem meih mbuo. Biux mengh se zien nyei, weic zuqc hmuangx jiex jienv mingh, njang cuotv daaih, zungv ziux jienv aqv. Da'9. Haaix dauh gorngv ninh yiem njang mv baac nzorng ninh nyei gorx-youz, wuov dauh corc yiem hmuangx gu'nyuoz. Da'10. Haaix dauh hnamv ninh nyei gorx-youz ziouc yiem njang gu'nyuoz, ninh yaac maiv maaih haaix nyungc nduov haaix dauh baamz zuiz. 11. Haaix dauh maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh yiem hmuangx gu'nyuoz. Ninh se yangh hmuangx, ninh se hnangv yangh hmuangx nyei dorngx nor, maiv hiuv duqv ninh mingh haaix, weic zuqc hmuangx bun ninh nyei m'zing hnangv maengh nor. Hnangv naaiv oc, mbuo doqc Ging-Sou gorngv taux siang-lingc nyei jauv caux Yesu zuoqc mbuo nzuonx oc. Yesu siev maengc weic zuoqc mbuo nzuonx. Maiv daan weic mbuo hnangv, mbuo sienx mv deix hnangv, mv baac weic lungh ndiev mienh, weic yietc norm lungh ndiev mienh nyei zuiz zuoqc nzuonx nzengc fih hnangv nyei. Naaiv mbuo oix zuqc bungx m'zing mangc jienv ninh mbuo, dongh gaengh sienx wuov deix. Mbuo buatc ninh mbuo mv gaengh duqv zipv sienx Yesu nor, mbuo zuqc zoux zingh ginx mbuox ninh mbuo, oix zuqc mbuox deix ninh mbuo duqv hiuv duqv sienx jienv. Yesu gorngv, naaiv diuh siang-lingc oc. Yo^han gorngv, naaiv diuh siang-lingc maiv daan bun meih mbuo hnangv, bun lungh ndiev mienh caux jienv. Hnangv nor mbuox mbuo oix zuqc mangc jienv maiv gaengh sienx nyei mienh yaac oix zuqc heuc ninh mbuo goiv hnyouv sienx oc, oix zuqc zoux zingh ginx zoux njang bun ninh mbuo buatc, oix zuqc maaih hnamv bun ninh mbuo hiuv, bun ninh mbuo buatc taux mbuo nyei hnamv. Mbuo sienx Yesu mienh, haaix dauh gorngv mbuo hnamv mienh, haaix dauh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mv baac mbuo mv hnamv mienh, se dorngx hnangv nduov mbuo ganh nor. Diev jienv jiex sienx Tin-Hungh mienh, mbuo longc naaiv hnamv nyei jauv daaih ndaangc, longc hnamv naaiv diuh lingc daaih ndaangc jiex da'yietv nyungc yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei jauv naaiv, nyei lingc naaiv. Mbuo hnamv wuov nyungc jauv daaih ndaangc, jiex mingh se da'nyeic nyungc. Mbuo hnamv nyei, mbuo sienx nyei jauv se da'yietv nyungc se benx hnamv hlo jiex maanc muotc, hnamv hlo jiex yiem naaiv baamh gen. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh daic div mbuo mi'aqv. Tin-Hungh daaih benx baamh mienh daic div mbuo, zuoqc mbuo nzuonx. Mbuo zuqc hnamv, hnamv hlo jiex naaiv baamh gen, hnamv mbuo nyei gorx-youz hnangv hnamv mbuo ganh nor. Hnamv Tin-Hungh longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv. Hnangv naaic mbuo buatc hnamv Tin-Hungh nyei mienh, zunh doz nyei mienh, caux tengx jiu-baang nyei mienh, ninh mbuo za'gengh longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh tengx mbuo. Ninh mbuo za'gengh longc nzengc cong-mengh, longc nzengc hnyouv mbenc Ging-Sou tengx mbuo. Naaiv longc nzengc qaqv hnamv Tin-Hungh, longc nzengc qaqv hnamv meih gorx-youz. Mbuo hnamv meih gorx-youz naaic, corc mv zuqc longc qaqv oc. Mbuo oix zuqc maaih noic hnangv. Mbuo zuqc longc noic hnamv meih gorx-youz, hnamv Tin-Hungh maaih noic. Maaih naaiv nyungc noic, maaih naaiv nyungc hnamv nor, mbuo hnamv meih gorx-youz mbuo mv zuqc longc qaqv. Mv baac hnamv Tin-Hungh nor, mbuo oix zuqc longc qaqv, longc nzengc cong-mengh. Se benx gorngv mbuo longc meih nqorngv-famv mbenc Ging-Sou, king-king njang-njang nyei hnamv nyungc hnamv nyungc oc. Zoux fin-saeng nyei mienh, ninh mbuo kouv nyei oc. Ninh mbuo oix zuqc hnamv naaiv hnamv wuov, oix zuqc haih hoqc daux gaux, haih tengx jiu-baang mienh daux gaux, zuqc longc nzengc cong-mengh mbenc Ging-Sou daaih bun ninh nyei jiu-baang mienh oc. Hnamv naaiv hnamv wuov, longc qaqv, longc nzengc cong-mengh, se dongh naaiv nyungc eix leiz. Mbuo hnamv meih gorx-youz oc, haaix dauh gorngv mbuo, mbuo hnamv meih gorx-youz nor, mbuo zuqc yangh njang oc. Naaiv maaih gorngv taux njang. Gorngv mbuo yangh, mbuo hnamv meih gorx-youz mv baac mbuo yangh hmuangx nor, se dorngx hnangv mbuo nyei sin naaic mv maaih njang nyei jauv ziux mbuo, hnangv jangx mbuo yangh hmuangx nyei dorngx mingh nor, mbuo nyei sin naaic hmuangx mi'aqv. Mbuo mv hiuv duqv mbuo mingh haaix ndau. Hnangv nor, hmuangx yietv taux, njang yietv taux, hmuangx maiv hingh njang. Hnangv naaic mbuo hnamv Yesu nor, mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo benx njang wuov dauh. Mbuo oix zuqc maaih njang hnangv nor. Naaiv deix Ging-Sou yaac beiv taux mbuo oix zuqc maaih hnamv oc. Mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Weic zuqc Yesu zuoqc mbuo nzuonx mi'aqv, nzuonx daaih aqv. Mbuo zuqc mbenc singx hnaangx daaih nyanc, mbuo zuqc ei jienv zoux, ei jienv ninh lingc zoux. Weic zuqc Yesu heuc mbuo zoux naaiv. Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc liuz aqv oc. Naaiv mbuo dorh daaih bun hiuv nyei waac, introduction wuov, oix gorngv taux juangc gong zoux nyei weic ninh se maaih i nyungc, i diuc jauv. Juangc gong zoux weic ninh maaih i diuc jauv. Da'yietv nyungc, juangc gong zoux weic Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc, juangc gong zoux weic hungh youz doic, se dongh meih caux yie aengx caux ninh wuov nyungc nyei, wuov nyungc eix leiz oc. Mbuo hungh youz doic, hungh youz doic, hungh youz doic oc. Fih hnangv nyei, mbuo nyei loz-gaeng doic naaiv oc, mbuo juangc gong zoux naaiv, mbuo jiu-baang mienh naaiv, yie caux meih naaiv zinh ndaangc mbuo mv juangc laangz mv hiuv duqv, mv baac ih zanc mbuo juangc jiu-baang oc, mbuo nyei loz-gaeng doic, longx jiex nyei doic dongh naaiv, mbuo juangc gong zoux weic Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo zoux duqv mingh, mbuo weic Tin-Hungh naaiv, meih yaac maaih meih nyei buonc zoux, yie maaih nyei buonc zoux, mbuo juangc jienv zoux, maaih noic laanh tengx laanh, laanh nziex laanh, gorngv waac maaih orn norh nyei dorngx, gorngv waac laanh orn laanh nyei hnyouv. Mv zeiz kungx yie zoux yie weic yie ganh, yie oix mienh taaih yie hnangv. Wuov dauh naaic zoux kouv gorngv mv baac mbuo mv buatc ninh, mbuo mv taaih ninh, mv zeiz hnangv nor. Baac laanh kaux duqv zuqc laanh juangc gong zoux naaic yiem jiu-baang, laanh tengx laanh, laanh nziex laanh, juangc gong zoux yiem jiu-baang, yiem ninh hnangv nor. Tin-Hungh njaaux mbuo hnangv nor juangc gong zoux. Baac se gorngv mbuo ei baamh gen nyei hnyouv, ei baamh gen nyei eix mbenc daaih zoux nyei gong nor, mbuo mv haih maaih jiu-baang hnangv nor camv, mv maaih jiu-baang hnangv nor hlo, mv maaih jiu-baang hnangv naaiv oix zuqc nduov ceix Tin-Hungh jiu-baang hnangv naaiv oc. Baac mbuo ei Tin-Hungh nyei lingc zoux nor, mbuo haih ceix duqv jiu-baang hlo nyei. Mbuo haih maaih jiu-baang mienh camv nyei hnangv naaiv. Mbuo juangc gong zoux yiem ninh oc, se maaih camv nyungc eix leiz oc. Maaih da'yietv nyungc oc, naaiv da'yietv diuc naaiv se gorngv taux weic Tin-Hungh juangc gong zoux nyei mienh haih benx taux zoux zuiz nyei jauv. Haih zoux zuiz nyei jauv. Ninh gorngv fellowship in God as it relates to sin. Hnangv naaic, mbuo gorngv mbuo mienh waac nor se gorngv taux gorngv weic gong zoux juangc ninh se haih benx taux zoux zuiz nyei jauv. Se mbuo zuqc faix fim oc. Mbuo faix fim zoux zuiz nyei jauv. Mbuo juangc gong zoux, mbuo mv zeiz i hmuangv oc. Mbuo juangc gong zoux, mbuo mv zeiz benx i hmuangv nyei jauv. Mbuo juangc gong zoux, mbuo caux ganh dauh m'jangc dorn, m'jangc caux m'sieqv oc, juangc gong zoux, mbuo weic ninh nyei gong se mbuo oix zuqc faix fim. Maiv haih, mbuo maiv haih nitv doic, mbuo maiv haih muoqv doic oc. Mbuo zuqc leih go, mbuo zuqc leih go deix, mbuo zuqc gorngv waac mv dungx jiu tong doic oc. Mbuo gorngv waac zingx waac yiem wuov hnangv. Cuotv liuz mbuo zoux gong nyei dorngx, mbuo mv haih jiu tong doic, mbuo mv zuqc maaih jiu tong doic nyei waac yiem wuov oc. Hnangv naaic se nduov faix fim nyei jauv yiem naaiv oc, jiu tong doic. Mbuo jiu-baang nyei leiz yaac maaih hnaangx mbuo oc, maaih hnaangx taux mbuo. Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac yaac mbuox taux mbuo gorngv mbuo zuqc faix fim se nduov dongh naaiv nyungc dorngx oc. Faix fim jangc caux m'sieqv naaiv nyungc dorngx, oix zuqc nduov maiv haih muoqv doic fai maiv haih nitv doic oc, faix fim, m'jangc caux m'sieqv oc. Se gorngv i hmuangv gauh kuh juangc gong zoux, juangc gong zoux yiem ninh oc, i hmuangv gauh kuh zoux. Juangc dorh nzung fai i hmuangv oc, nitv fatv duqv, meih mbuox yie mbuox meih duqv oc. Mv baac mv zeiz i hmuangv nor, m'jangc caux m'sieqv juangc dorh nzung nor, mv longx longx mv faix fim nor, mv careful nor, mbuo haih cuotv nduov maiv yaauc nyei jauv, haih bun mienh mangc buatc nyei jauv yiem naaic. Weic haaix diuc? Weic zinh ndaangc mbuo duqv jiex yaac oc, yiem norm jiu-baang. I dauh gorngv mbenc ninh jeiv nzung baaux oc, m'jangc caux m'sieqv, mbenc ninh jeiv nzung baaux nitv fatv doic zoux zoux. Yie mv haih jienv nzung, meih haih nyei, yie njaaux dangh yie maah. Zoux zoux za'naaic bieqc bouc doic oc. Zoux zoux zanc m'jangc caux m'sieqv bieqc bouc doic mi'aqv. Gorngv mv duqv nzunc naaic, hnangv naaic cuotv maiv yaauc nyei jauv yiem jiu-baang. Juangc gong zoux oix zuqc faix fim oc. Juangc gong zoux yiem ninh naaic zuqc faix fim. Mbuo, yie mv zeiz gorngv ih zanc mbuo jiez gorn mbuo ceix jiu-baang mbuo daaih maaih naaiv nyei daaih oc, mbuo zuqc buatc taux naaiv. Mbuo duqv cuotv jiex daaih yaac maaih, cuotv jiex deix sic yaac maaih. Mbuo yaac buatc liuz aqv, mbuo yaac maaih nyungc buatc liuz aqv, maaih nyungc zeiv buatc liuz. Mv baac mbuo gorngv maiv njiec, gorngv maiv njiec, setv mueiz aqv, oix zuqc mv haih yiem juangc dorngx yiem. Setv mueiz oix zuqc i dauh oix zuqc mingh yiem go go nyei oc. Mbuo buatc naaiv oc. Yiem mbuo naaiv yaac baac, yiem ga'naaiv mungv mienh yaac baac, setv mueiz oix zuqc mingh yiem Alaska, setv mueiz oix zuqc mingh yiem Fresno fai Visalia fai oc. Mbuo buatc deix jauv juangc gong zoux cuotv daaih maiv haih, oix zuqc mbuo faix fim oc. Weic naaiv, naaiv maaih naaiv deix jauv oc, yiem ninh nduov maaih cuotv sic jauv, se nduov maaih camv nyungc oc. Yo^han kuinx sienx Yesu nyei mienh yiem eix wuov oc, oix zuqc ziangh yiem zuiz gu'nyuoz maengx oc. Oix zuqc ziangh yiem zuiz gu'nyuoz maengx. Gorngv taux yiem zuiz gu'nyuoz maengx naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Gorngv mbuo mv bun zuiz gunv mbuo, ninh kuinx mbuo, mv dungx bun zuiz gunv mbuo, mbuo zuqc gunv zuiz. Mbuo zuqc mingh gunv zuiz aqv. Zuiz gunv mbuo nor, mbuo zoux nyei zoux mv cuotv aqv oc. Mbuo haiz kungx haiz mau jienv mingh hnangv, kungx haiz zoux dorngc hnangv, bun zuiz gunv mbuo nor hnangv nor. Yiem zuiz gu'nyuoz maengx hnangv nor. Mbuo zuqc yiem zuiz nyei gu'nguaaic maengx. Mbuo gunv zuiz, mv dungx bun zuiz gunv mbuo. Zuiz se wuov deix wuov dongh jieqv wuov dauh. Mbuo mv zoux zuiz nyei jauv nyei mienh se benx baeqc wuov dauh. I dauh naaic hnangv nor. Zuiz naaic benx jieqv wuov dauh. Mv zoux zuiz nyei jauv benx njang wuov dauh, benx baeqc wuov dauh hnangv nor. Mbuo zuqc faix fim. I dauh naaic mv dungx jiu tong doic oc, mbuo zuqc gunv wuov jieqv wuov dauh. Mv dungx bun jieqv wuov dauh gunv mbuo. Mbic oc, sienx Yesu nyei mienh oix zuqc mbungh jienv i yiemc zuiz. Ninh gorngv mbungh jienv i yiemc zuiz haaix nyungc? Oix zuqc be careful i yiemc zuiz oc. Benx taux gorngv i yiemc zuiz naaic maaih haaix nyungc? I yiemc zuiz yiem mbuo caux doic nyei, nzaaux doic nyei zuiz, yiem mbuo nqox doic, yiem mbuo nqox doic yietv bun doic nyei ziangh hoc oc, mbuo maaih i yiemc zuiz oc. Mbuo yietc dauh mienh naaiv, m'jangc fai m'sieqv oc, maaih nyei. Zuiz, Ging-Sou njaaux taux mbuo naaic i yiemc zuiz naaic se benx gorngv mbuo yiem caux mbuo nyei auv fai caux mbuo nyei nqox yiem nyei ziangh hoc, nduov, nqox doic naaic maaih nduov dorng jaa nyei leiz gunv jienv mbuo nyei. Mv baac cuotv liuz auv fai nqox fai mv yiem aqv, naaic mv maaih dorng jaa leiz gunv mbuo, naaic mbuo maaih, mbuo zoux nyungc duqv nyei oc. Mbuo a'nziaauc yaac duqv nyei, mbuo a'nziaauc haaix dauh yaac duqv nyei. Hnangv naaic nyungc wuov, maaih i yiemc zuiz se hnangv nor. Mv baac mbuo nyei auv fai mbuo nqox corc yiem jienv nyei nor, mbuo dorng jaa leiz gunv jienv mbuo nyei. Ging-Sou ninh njaaux gorngv mbuo maiv haih bun i yiemc zuiz gunv mbuo. Mbuo maaih zoux yietc yiemc hnangv duqv. Hnangv naaic se dongh naaiv da'yietv kang oc. Benx gorngv yiem eix wuov, mbuo hiuv duqv, mbuo hiuv Tin-Hungh se oix zuqc ei jienv ninh nyei lingc zoux. Hnangv nor ei jienv ninh lingc zoux. We know God if we keep His commandments. Yiem jangx da'faam da'feix yiemc aqv, ninh nor gorngv taux, gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hiuv Tin-Hungh nor, mbuo oix zuqc ei jienv ninh lingc zoux. Yesu heuc mbuo hnamv mienh, mbuo zuqc hnamv. Yesu heuc mbuo oix zuqc taaih, mv dungx taaih mbuo ganh jiex ndaangc, oix zuqc hnamv mbuo gorx-youz, oix zuqc taaih ninh, ninh gauh longx mbuo, duqv taaih mbuo ganh gauh longx mienh. Hnangv naaic ei jienv ninh lingc zoux. Ei jienv ninh lingc zoux, Yesu tengx mbuo nzaaux zaux, tengx sai-gorx nzaaux zaux. Mbuo oix zuqc, ninh tengx mbuo nzaaux liuz, mbuo zuqc ei jienv naaic zoux. Mbuo mv dungx ceng mbuo ganh gauh maaih mengh dauh, gauh maaih mengh hoc, gauh guai ganh dauh. Mv dungx ceng mbuo ganh hnangv nor, ei jienv ninh lingc zoux. Se mbuo hnamv meih gorx-youz se dongh naaic oc. Mbuo beiv taux dongh nyungc eix leiz. Mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux se hnangv nor. Mbic wuov, mbuo hiuv Tin-Hungh se weic mbuo oix zuqc maaih hnamv taux dauh taux mueiz, zuqc maaih hnamv, hnamv taux dauh taux mueiz. Gorngv naaiv oc, mbuo gorngv mbuo hiuv Tin-Hungh nor, mbuo mv maaih hnamv nor, hnangv nor gorngv mbuo benx hnamv hiuv Tin-Hungh nyei mienh? Weic zuqc Tin-Hungh bun hnamv mbuo, meih zungv ei jienv zoux, meih zungv mv maaih hnamv, mv zeiz hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mv zeiz sienx Tin-Hungh mienh oc. Hnangv naaic bun mbuo zungv mv maaih a'hnamv, mv zeiz sienx Tin-Hungh mienh oc. Mv benx gaengh sienx Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo zuqc ei jienv ninh lingc zoux nor, mbuo zuqc hnamv, hmien hnamv dauh dauh, hnamv taux mueiz. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, mbuo yaac oix zuqc hiuv ninh gauh longx. Oix zuqc hiuv duqv ninh gauh longx. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nor, mbuo hiuv Tin-Hungh gauh longx. Hnangv nor hiuv Tin-Hungh gauh longx, mbuo mv hoqc nyei oc. Mbuo zuqc hoqc. Mbuo hoqc nor, mbuo hiuv ninh gauh longx maah oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gauh longx. Mbuo mv hoqc Tin-Hungh nyei gong zoux, mbuo maiv hiuv, mv doqc Ging-Sou nor, mbuo mv hiuv Tin-Hungh gauh longx. Tin-Hungh oix hiuv duqv Tin-Hungh gauh longx se mbuo doqc Ging-Sou camv nyei, mbuo hiuv Tin-Hungh longx aqv. Mbuo hiuv Tin-Hungh longx se mbuo zuqc maaih hnamv aqv, maaih hnamv ganh dauh aqv, taux dauh taux mueiz oc. Zuqc hnamv mienh, maaih hnyouv hnamv mienh hnangv Tin-Hungh nor. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh oc, hnangv naaic mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, mbuo yaac oix zuqc hiuv ninh gauh longx. Mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gauh longx. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh mv baac mv hiuv Tin-Hungh oc, liemh mv ei jienv zoux, naaic mv gaengh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Ninh nyei maengc se leih go nyei, mv gaengh duqv caux Tin-Hungh juangc ziangh. Gorngv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo buatc ninh hnamv mienh, mbuo buatc ninh zoux sic maaih noic oc, ninh zoux sic korv-lienh mienh nyei hnyouv, ninh hnyouv ndaauv, ninh gorngv waac longx, haih nzie duqv mienh nyei wuov nyungc wuov, hnangv naaic haih tengx duqv mienh nyei nyungc se ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Hnangv naaic bun ninh maaih hnamv mienh nyei hnyouv yiem naaic. Caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh se mbuo oix zuqc caux Tin-Hungh juangc jauv yangh. Ziouv Yesu hnangv haaix nor zoux, mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Juangc, caux Tin-Hungh juangc jauv yangh. Mbuo Yesu hnangv nor zoux. Yesu bieqc cuotv lorz mienh, tengx mienh daux gaux. Yesu bieqc cuotv tengx mienh zorc baengc. Yesu jiex naaiv daux gaux, juov daux gaux. Yesu dorh jienv ba'gi yungh, hlopv jienv ba'gi yungh, benx gorngv mv guanh hnangv nyei mienh, longx nyei gan yie. Yesu jiex naaiv jiex wuov zorc baengc, tengx jaav jutv nyei mienh zorc, jaav haih longx daaih. Tengx m'zing maengh nyei mienh zorc m'zing haih longx daaih. Tengx zaux mbai zaux waaic mienh zorc zaux haih yangh jauv daaih. Tengx daic mingh nyei mienh haih heuc ninh duqv nangh daaih, haih heuc ninh nangh daaih. Haih tengx sin jorm gorx ciou daaih benx mienv bieqc nyei mienh oc. Sin jorm ciou king ndau nzengc oc, benx baengh ciou mv baac Yesu heuc mienv cuotv mi'aqv, zunc mienv cuotv mi'aqv, bun ninh liemh zeih haih nzang daaih. Hnangv naaic benx wuov caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh nor, oix zuqc hnangv nor zoux. Ih zanc mbuo longc deix dien ziangh hoc daux gaux hnangv oc, bun mingh tengx mienh daux gaux hnangv. Mv dongh yietc daaih Yesu wuov, Yesu yangh jienv jauv jiex mingh jiex daaih yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, mingh naaiv mingh wuov, mingh ninh nyei cuotv seix norm mungv, bieqc Ye^lu^saa^lem mungv, jiex mingh jiex daaih yiem horngc zaangc, horngc zaangc. Ninh mv bieqc cie oc. Leiz Ziouv Yesu loz-hnoi naaic mv bieqc cie, mv maaih cie niouv, ninh mv maaih cie koi, ninh kungx yangh zaux hnangv. Mbuo buatc ninh daapc nyei heh oc, wuov longc nduov ndiangx zoux daaih fai longc nzuqv zieqv daaih nyei heh wuov daapc jienv, jiex mingh jiex daaih yangh jauv. Corc mv maaih hnangv ih zanc mbuo naaiv daapc jienv loz-heh longx nyei fai daapc mbutv yangh jauv fai oc, mv maaih oc. Hnangv mbuo haih gengh nyei heh fai mv maaih oc. Yesu nyei sai-gorx yaac hnangv nor zoux. Hnangv naaic mbuo yaac zuqc ei jienv naaic zoux oc. Fih hnangv nyei, mbuo oix zuqc ei jienv zoux se hnangv nor. Da'faam nyungc, juangc gong zoux yiem Tin-Hungh nyei mienh se hnangv buatc njang nyei Yesu mienh. Se bun mienh buatc ninh nyei eix naaic, buatc hnangv ninh njang, maaih njang nor, ziux ninh nyei mienh wuov hnangv nor, buatc maaih njang nyei mienh. Yiem gorn, yiem gorn zeix daaih nyei njang se hnamv. Naaiv mbuo buatc taux hnangv jang gorngv ndaangc oc, yiem gorn zeix daaih nyei nyungc-nyungc naaic hnamv oc. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev, Tin-Hungh hnamv baamh gen, hnamv mbuo baamh mienh, hnamv norm lungh ndiev. Ninh zeix lungh zeix ndau, zeix daaih ei jienv gorngv zeix aqv oc, ziouc gorngv zeix aqv, longx nyei, yie buatc oix aqv, horpc hnyouv aqv oc. Ziouc za'gengh benx ndau, benx lungh, benx naaiv baamh gen oc, cuotv baamh gen daaih, buatc lungh, buatc ndau aqv oc. Zeix ziangx lungh, zeix ziangx ndau oc, aengx zeix maanc muotc aqv, mv nzunc aqv. Zeix saeng-kuv, zeix maanc muotc, lomc zaangc ga'naaiv, hieh zoih ga'naaiv, aengx zeix mbuo baamh mienh. Zeix mbuo baamh mienh da'yietv, biomv jiex bieqc mbuo daaih, mbuo benx wuov Tin-Hungh zeix daaih nyei daauh nyungc ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, se mbuo baamh mienh oc. Zeix ziangx, zeix hieh zoih oc, zeix saeng-kuv nyungc-nyungc daaih bun mbuo gunv, bun mbuo haih goux ninh mbuo, bun mbuo haih nyanc duqv, bun mbuo zoux lai nyanc duqv. Aengx zeix lai-miev, zeix nyungc-nyungc oc. Yiem deix yietc zungv naaic benx wuov zeix daaih nyei ga'naaiv, buatc njang, njang cuotv daaih nyei ga'naaiv yiem naaic. Yiem zeix daaih nyei njang, njang se hnangv nor, se hnamv mienh. Naaiv diuh hnamv nyei lingc se Ziouv Yesu ganh zeix daaih nyei siang nyei oc, zeix daaih siang. Yesu zeix njang, zeix daaih siang nyei hnamv mienh, maaih hnamv hnamv taux ganh dauh, maaih hnamv hnamv taux mienh, baamh mienh. Ninh se daaih njiec baamh gen, zoux njang daaih naaiv baamh gen. Mbuo jangx deix fai Yesu gorngv, Yie se benx njang oc, zoux njang, zoux nyanc hopv wuov dauh, zoux yungz maengc nyei nyanc hopv wuov dauh. Yie se benx wuom-zingv wuov dauh wuov. Wuov haaix dauh jangx nqaatv daaih bangc yie hopv, daaih lorz yie nyei wuom hopv. Hopv liuz yietc liuz maiv nqaatv. Hopv liuz nyei wuom-zingv yietc liuz maiv nqaatv. Haaix dauh hnyouv sie oc, daaih lorz yie, ceix bun njuov, ceix njuov bun nyanc hnangv fai? Yesu ceix njuov bun nyanc 1000 mienh oc. 2500 mienh, nduqc i norm njuov, biaa norm njuov nyanc liuz, dorh se maaih zengc oc. Hnangv naaic Yesu benx njang, benx nyanc hopv, zeix nyungc-nyungc nyei wuov dauh benx dongh naaiv. Naaiv diuh hnamv oc, naaiv diuh hnamv nyei lingc se Ziouv Yesu ganh se dongh naaic oc. Yesu benx njang, benx hnamv, benx njang, benx nduov yungz maengc nyei nyanc hopv. Da'feix nyungc, mbuo daaih nyanc singx hnaangx oc. Nzunc hnoi mbuo mangc gaax nduov, doqc Ging-Sou yiem naaiv nduov Lomaa Sou oc, da'5 zaang da'6 taux da'8 yiemc, Lord's Supper, mbuo scripture reading, Romans chapter 5, verse 6 to 8. Yiem da'6 yiemc ninh gorngv taux Lomaa Sou, dongh mbuo maiv maaih qaqv tengx duqv mbuo ganh wuov zanc, Giduc ei Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc weic zuiz-mienh daic. Weic gan leiz-latc muonc nyei mienh daic se aqc nyei. Weic kuv mienh daic nziex haih maaih dauh baav gaamv daic mv bei. Mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Giduc weic mbuo daic. Giduc weic mbuo daic. Ih hnoi mbuo duqv daaih juangc jienv oc, duqv daaih juangc jienv nyanc singx hnaangx, jangx taux mbuo Ziouv Yesu. Yesu weic mbuo daic mi'aqv. Yesu weic mbuo ciev ziec nyei sin, nyei nziaamv ciev ziec weic mbuo. Naaiv aengx Lomaa da'hmz zaang yiem Janx nyei wuov oc, mbuo mv doqc mienh daaih doqc Janx oc, bun ninh mbuo doqc Janx nyei waac. Hnangv naaic mbuo yietc zungv nduov cuotv daaih zorqv naaiv deix weic mbuo oix zuqc nyanc nyei singx hnaangx oc, mbuo yietc zungv cuotv daaih zorqv. Aengx maaih kang Ging-Sou oc, yiem naaiv Laauc Yaangh 22 zaang nyei 16, 17 yiemc wuov. Laauc Yaangh Ging-Sou ninh hnangv gorngv, 16 yiemc, Yie, Yesu, paaiv yie nyei fin-mienh dorh naaiv deix zorng-zengx waac mingh mbuox meih mbuo, mingh mbuox meih weic mbuox zuangx jiu-baang. Yie zoux Ndaawitv nyei douh zong caux zeiv-fun, yaac zoux njang haic nyei taaix-baeqc fing. 17. Singx Lingh caux siang-muangz lomh nzoih gorngv, Daaih maah! Haaix dauh haiz naaiv deix waac yaac oix zuqc gorngv, Daaih maah! Haaix dauh jangx nqaatv, gunv bun ninh daaih. Haaix dauh oix hopv, gunv bun ninh daaih baeqc baeqc hopv naaiv yungz maengc nyei wuom. Ih hnoi mbuo hopv yungz maengc nyei wuom oc. Naaiv deix wuom se gorngv taux dongh naaiv oc. Nduov, yungz maengc nyei wuom, se gorngv nduov a'ngunc wuom naaiv, biouv wuom naaiv, benx div mbuo yungz maengc nyei wuom oc. Nor mbuo cuotv daaih zorqv oc. Mbuo cuotv daaih zorqv naaiv wuom, zorqv naaiv norm zuanv, duqv njuov duqv wuom hopv. Hnangv mbuo yiem mv bung nyei cuotv daaih mv bung liuz, da'nqaang zuqc mv bung oc. Mbuo yiem mv bung.